Amader Sopon da. Thangliya ble. Tang bagwi? Are, boro ri ri kha waithang o, seleng ta oro tong, Ambasa tongma si, hingkhe thangnani. Hwnkhe chini real hero no twiwi kwbangma borokni bwkhao mistake tongmarokno tini joto clear khlai lainai tei chini real hero Dara Sopon haino hai bini chakri o thangphikha hwnwi sawi mankha. Hwnkhe aboni twiwi bo chwng tini nailainai. So baidara mwnaisong hwnkhe video no puilani simi paithak jora choyawi nai tongdi. Hwnkhe kwbangma lukurokni bwkhao mistake wngmani chini real hero tamoni bagwi chakri o thangya tei tamoni bagwi chakri o thangyawi samung khlai chai tongna nang tei bono tongna rwngya tei swi musuk rok hwnlaikha. Aboni reason wngkha chwng sal kisa swkang kaisa news channel ni bisingtwi nukha je chini real hero ni sajwk okra no interview swngphuru chini real hero ni sajwk kabwi sawi khwnarwmani bini babu chakri thangya chuwak bai gwdalkha tei chwng porina muchungma bo ma poriliya hwnwi rok. Tei bini babu bank ni rang rok bo haino kariwi uthugwi dol dol tubuwi pun rok ratharwi charwgo rok hwnwi samani bo khwnakha. Hwnkhe obono khwnawino kwbangma lukurokni bwkhao mistake wngwi mano je bini bwsajwk sawi tongmani a kokrokno khwnawi. Hwnkhe bini sajwk je kokrok sawi tongmani abo kubui phano wngwi mano, hai phano ungkulugo tamo reason tongmani bagwi bini babu chakri o thangya, abo bwsajwk sawi manyana hai ma tongo ani mote khe. Wngwi mano chini real hero chuwak maikham bai gwdal khwna. Kwbangma borok hamyarok bai tongwi phano mo hai wngkhwna. Wngwi mano bono kebo kaham bujoknai kwrwina, haini bagwi phano bo abo hai wngwi mankhwna. Eba nukhungo kwbangma problem tongmani bagwi phano wngwi mankhwna. Hwnkhe phaidi chini real hero bini chakri o thangyani reason tamo sawi manlaiya bini khuktwino. Kaham no. Nini chakri rok bahai, to thangkha, khailiya da? Thangliya ble. Tang bagwi? Are, boro ri ri kha waithang o, seleng ta oro tong, Ambasa tongma si, hingkhe thangnani gari bhara rok short hingkha ba. Beton maya diba? Beton ano swkang sukur rimani 1 mas ni mankha, hingkhe abo nok bhara rwnai na tom rwnai, yang ti chanai. Bahai poribar, chwng poribar sohon thangmani. Hingkhe o nok malik bo sani tong hingkhe lachu ta chwng bo. Hani bagwi phai phaikha ta. Abono phai phaikha hingkhe thangwi tamo khaisinai hinwi. Hingkhe norok joto clear khe khwna khwna chini real hero Dara Sopon tamo sawi khwna rwkha, tamo reason tongmani bagwi thangya hinwi. Hingkhe chini real hero puila chakri posting rwjakha bini para gana ono Ambasa o group D post o hinwi. Aboni yagulo bono transfer khai rohorkha Soilengta o hinwi. Hingkhe group D to beton bo kom tei cholinani bo kosto wngkha hwnwi sawi khwna rwkha. Aboni sai swkang bo nok bhara rok tongkha, beton pujukyani bagwi nok bhara rok bo rwui manya hwnwi sawi khwna rwkha. Aboni bagwi lachijagwi chini Dara Sopon bihik bwsano teisa para o kiphilwi tubui phaikha chakri o thangliya hwnwi. Au, group D hinkhe to beton kom norok jotono sawi mano. Hinkhe group D o beton bwswk manba hinkhe tei se borokni family bo aswk khe kotor. Aboni bagwi borok puchukjakya phano wngwi mankhana o group D ni beton bai. Hai phano se bo para o phaimani yagulo phano se bo somoi somoi o bini posting o thangwi phaio hwnwi, gari bhara yago kwrwi phano somoi somoi o khe himwi rok se thango hwnwi sawi khwna rwkha chini real hero Dara Sopon Debbarma. Hinkhe bai Dara mwnaisong norok kaham kheno buji khwna chini real hero Dara Sopon Debbarma chakri thangyani reason tamo. Hinkhe phaidi chini real hero Dara Sopon Debbarma haino hai bini chakri o thangwi, bini posting o thangwi bo chakri join rimani no twiwi nailainai. Amader Sopon da. Sopon da এসেছে, স্বপন দা। আমাদের স্বপন দা। আমাদের স্বপন দা। So, bai Dara mwnaisong norok tinini video no chajakha hinkhe chini real hero Dara Soponni bagwi kaisa like rwdi tei comment khaidi. Khe paithak jora Dophani Kwthang TV nai tongmani bagwi belai belai khe hambai norok jotono no.